Happy New Year! Bawi Khrih min in nan kut kaan tlaih hna. Kum thar ni zing USA lei Kawlram lei caan in cun kum thar a thaizing zan si cang. Kannih cu nitlak lei ram ummi kan si ruangah kum thar ni zingka a si. Cucaah cun hi hmun te hin kum thar ni zing ah Chan Lian Mual Cin nih nan kut nem te nan dihlak ka Chin miphun hawi, ka Lai miphun hawi nan kut kaan tlaih hna. Zei ruang ah dah nihin kum thar ni zing ah Laite van thlah zau in biachim ka duh ti ahcun keimah ka bavuah le keimah ka sining le ka kam ka kiang ka hawikom hna sining te kha ka mitthlam ah vong cuang i ka nun a hung thar ṭhanmi tampi a um, hung chuak ṭhanmi maw. Zeidah a si ti ahcun Kum hlun chungah zu kan ding, sa kan ei, ningcang loin khua kan sa i kum thar a phanh in cun zu ka ngol lai. Ka tuahsermi a ṭhalomi vialte ka ngol lai. Pathian thangṭhatnak hmun ah ka kal lai. Pekchanhnak lawng ah cheuhra cheukhat zong ka pe lai, thawhlawm zong ka pe lai. Pathian rian ah biatak tein ka pum kai pe lai tiah kan rak ti tawn. Kum thar hi a biapi taktak ah chiah ding a si ko nain kum thar nih nangmah kha an tharter kho theng lai lo. Kum thar nih nangmah kha na nun an thleng theng lai lo. Cu ve bantukin zu kan dinmi kan rit kan rihnak a piat hlan ah kan zurim a loh hlan ah zu kan ri cingling lio pi ah kum hlun le kum thar ai tong. Kum thar chungah kan zurit buin kan lut. Kan din lo le kan fel lo buin kan lut. Kum thar thleng khi kan nun thlengtu le kan ziaza remhnak ah hman ding si lo. Nangmah khan a biapi i keimah hi a biapi mi ka si. Keimah ah khan thar ding a si. Keimah ah khan i hrimh ding a si. Laimi mi tampi cu kum hlun chung te hi cu tawng ko ning ti kan hmang. Kum thar nih khin ka nun hi uk seh, ka nun hi ka thleng seh ti ai timmi kan tam tuk. Cucaah cun Pathian dawtnak kan theih lo i kanmah kha a biapi ah kan i chiah lo ruangah khan kanmah hi number one kan si. Ṭhatlonak ngolnak ding ah le Pathian thangṭhat nun ngeihnak ding ah le kan zu din kan sa ei te hna ngolnak ding ah hin tinak thinlung kan nei lo. Kum thar khi ṭavuan kan hei pek e. Kum thar cu Bawipa nih a kan serpiakmi kum thar hi kan ca a chiami si bal lo. A ṭha in a kan serpiak. A ṭhami te si peng. Cu a ṭhami te ahcun kanmah nih a ṭha lei in kan cohlan lo lengmang caah kum thar khi ṭuanvo kan hei pek lengmang. Kum thar nih hin na nun aan sersiam lai lo. Nangmah tu kha kum hlun chung pek, kum thar chung pek, thar tein nun kha nangmah na rian si. Nangmah le Pathian in i pehtlaihnak ah khan kum thar nih aan pehtlaihter lai lo. Kum hlun zong nih aan pehtlaihter kho ko. Kum thar teng theng kha hi hngak hlah. Kum thar theng kha ṭuanvo pe hlah timi kha hi hmun te hin in keimah ka nun zong rak si ve. Ahcun ka nun ka nunning vialte kha ka van hmuh ṭhan lengmang tawn i kum hlun thlahnak ah kan ti i kum thar tiang kan va lut lengmang i kum thar ah khan kanmah ning peng te kan rak simi te kha ka thinlung chungah a hung chuakmi te cathiang pakhat te ka van rel ta lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i i ser ve awk rian cu a kan pek. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Khrih he nai pehtlaih lo ahcun kum thar na luh zongah kum hlun chung ning khan a si ko lai. Nai pehtlaih hau Pathian he. Khrih he nan i pehtlaih hau. Khrih he nan i pehtlaih cang hnu ahcun Khrih dawtnak a thei lomi hna siaherhnak na ngei lai i Khrih hawi ah khan na hawipa na hawinu kha sernak thinlung na ngei peng ve lai. Khakha nihin ni kum thar ah siar le a tawi cang tein Pathian bia te hrawmh ka hon in duh tak hna. Pathian rian timi hi a hme um lo, a ngan um lo, a fim deuh e, a hrut deuh ti um lo. Nangmah le na khap tawk te, nangmah le na ti khawh tawk te kha Bawipa nih khitmi rian te an ngeih ve. Bawipa nih an fialmi cu a hawi, Bawipa hawi ah khan na hawinu na hawipa te kha hoi ser ve te kha an fial ko. Nangmah level te na hawi kha tampi Pathian bia chimh ding na ngeih lai hna. Keimah zong keimah ka level te santlai lo tete kha ka hawikom kha Pathian bia chimh ding tampi ka ngeih ve hna. Cucaah 2025 chung hi Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun na thar kho hlei lai lo. Jesuh Khrih he na lu i Jesuh Khrih he a zeilei paoh ah ṭhancho nai timh ahcun na ṭhangcho thliahmah ko lai. Thluachuah rel cawk lo na dong ko lai. Pathian thangṭhatnak na ngei lai, nun na ngeih lai. Pathian thangṭhat nun na ngeih cang hnu ahcun cheuhra cheukhat na pek tawn lomi pek nun na ngei lai, thawhlawm pek tawn na pek tawn lomi pek nun na ngei lai. Pathian rian ah caan pek nun na ngeih tawn lomi caan pek nun na ngei lai i a donghnak ah atu lio ah kan herh bikmi Macedonia au thawng bantukin nihin ni tiang a au pengmi kan ram, kan miphun dothlennak ah zawnruahnak le siaherhnak na ngei lai. Khakha Khrih nih a ratpimi a kan dawtnak taktak a tingcomi nih cun khua vialte kha ngeih dih a si ti te kha hi hmun te hin siar ka van duh hna. Tampi lunglawmhnak ka ngeih. Bawipa nih nan dihlak te 2025 chung lam in hruai cio hna seh law thluachuah rel cawk lo he in umpi cio ko hna seh timi ti khan chim ka duh. Tampi lunglawmhnak ka ngeih.